Qanorumi ilanngutassiatta ilaanik takutitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Qimmerpassuit nappaammik toqqutigineqarsinnaasumik eqqorneqariaannaapput akiuussutissaasuasoqarpormi. Nunaqarfimmilu Qeqertami Ilulissat avannaatungaaniittumi qimmit qimuttut maannamut 40 napparsimallutik toqoreerput. Qaasuitsup Kommuniani qimmit katillugit 12.000-it missaanniittut nalunaarsorneqarsimapput. Illoqarfinni arfineq-pingasuni nunaqarfinnilu 31-suni qimminut akiuussutissaqanngilaq. Qimminut akiuussutissanik naammattunik peqartannginnera qangalili nilliatigineqartarsimagaluartoq Qimussertartut Kattuffianniit oqaatigineqarpoq. Taamaattoq Qaasuitsup Kommunianit qisuariartoqartarsimanngilaq. Qimminut akiuussutissanik peqartannginnera qangali ajornartorsiutaasimasoq. Eqqoriaaseqattaaginnarnianngilagut. Qangalili nilliatigineqartarsimagaluartoq Qimussertartut Kattuffiannit oqaatigineqarpoq. Taamaattoq Qaasuitsup Kommunianit qisuariartoqartarsimanngilaq. 2011-imili aamma taassuminnga taanna sioqqullugulu ajornartorsiut takusarparput, taamaattumik oqaannartoqarsinnaanngilaq, uumasut nakorsaqannginnera taanna massakkut utoqqatsissutissaanngilaq, ersiinnarpoq tassani ataqatigiissinneqanngitsoq taassuma tungaa. Qeqertami qimmit 40 napparsimallutik toqunerat ajunaarnersuartut Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup oqaatigereerpaa. Nunaqarfiit 31 illoqarfiillu arfineq-pingasut qimminut akiuussutissanik piareersimasuutitaqannginnerat akuersaarneqarsinnaanngitsutut nalilerneqarpoq. Qimmit ataasiinnannguulluunniit toqunissaa uagutsinnut annernartuuvoq Qimussertartunut, taamaattumik tassa akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq nunaqarfiit taama amerlatigisut illoqarfiillu sillimatigineq tigoriarnerat soqannginnera, taanna akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq, aamma isumaqarpunga arlaatigut kinguneqartinneqartariaqartoq. Ajornartorsiut pillugu oqartussanut kinguneqanngitsumik apuussisoqartarsimagaluarpoq. Tamannalu Qimussertartut Kattuffiannit qatsunneqarpoq. Soqutigineqanngitsutut imaluunniit suisupagineqartutut misiginarpoq, taamatut susassaqartuninngaanniit soqutigineqanngitsigaluni misigisarneq, ilaasortatta atugarivaat. Malinerusaaginnarlutik. Pinasuartumillu aaqqiisoqarnissaa aammaarluni sukataarutigineqaqqittussanngorpoq. Susassaqartut taakkua aammaarluta saarmittaqqissuagut, kommuni, aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik, tassaniimammi uumasut nakorsaqarnerat ingerlatitaanerat, taamaammat tassa taakkua maannamut annertuut sisaminnaat sammereeraluaqalutigut sammeqqittariaqarpagut. Qimmiutillit pisumut attortissimasut annilaangasullu kattuffiup oqaatigaa. Tutsiuttut amerlapput tassani pingaartumik Ilulissani aamma sapaatiummat qimmit sisamat Ilulissanukaarneqarsimapput Qeqertaminngaanniit, tamakku eqqarsaatigalugit toqqissisimananngilaq. Piniartut puisit ameerutaat igiinnarneqartalerput. Piniartoq Great Greenlandip tunitsivianut natsiup amianik tunisaqarpat ameq ataaseq 225 koruuninik najillik tassa igiinnarneqartarpoq. Tamanna Kullorsuarmi piniartunit akerlerineqangaarmat allaat piniartut puisit amiinik tunisiumajunnaarnerannik tunitsivissaarunnerannillu kinguneqalereerpoq. Natsiup amiata tunineqartup sissuinnarlugu igiinnarneqartalernera isorliunerusuni piniartoqarfiusuni piniartut mamiasuutigaat. Piniartut ingerlasoorlu piniaraallutik ameerniaraangamik taava ameeritai ikkuinnarlutik tassani inittut naleqanngitsutut imminut isigilerseerneq allaat pilerluni. Aningaasarpassuimmi asuli eqqaanarneqalernerat piniartut akisussaaqataaffigerusunngikkaluarpaat. Tassa ajuusaarnaraluartumik allaat ilai ameerniaraluarlutik ameerniarnissaq nakariinnaarsimavaat. Periuserineqartorli akerleralugu Kullorsuarmi amernik tigoraasoq aamma suliunnaarsimavoq. Maanna ajuusaarnaraluartumik amernik tigoraasoq tunuarnikuuvoq, taamatut iliuuseqalerni aamma nammineq akuerisinnaannginnami. Nunattali ammeriviani Great Greenlandimi aataat natsillu amii uninngasuutigineqartut amerlavallaalersimammata isorliunerusunilu piniarnermik inuuniuteqartut aningaasarsiornerat innarlerumanagu taamak aalajangiisoqartariaqalersimasoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Great Greenlandimi aataat natsiillu amii avammut tunineqarsinnaanatik uninngaannalersimasut massakkut 125.000-iupput. Taakkua pingajorarterutaat natsiip amiullutik. Desværre er det jo sådan, at salget af netsider Ajoraluartumik ukiuni kingullerni natsiip amiinik tunisagut ikipput. Toqqortat ikilisimagaluartut uninngasuutit ima amerlatigipput ukioq manna ukiunilu tullerni tamakkerlugit tunineqarsinnaanatik uninngasuutigineqarnerat aamma akisuvoq. Natsiit amiisa sissuinnarneqartalernerat sivikitsuinnaassasoq Ammeriviup pisortaanerata unaqaammat naapat allamik taarserneqartussap neriuutigaa. Vi håber på, at det her Neriuppugut piffissami sivikitsuinnarmi tamanna aaqqiinertut atuutissasoq. Tamanna aamma 2016-imut Namminersorlutik Oqartussanut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu aaqqissutigineqarpoq. Kullorsuarmilu piniartut puisit amerniaqqissinnaalissallutik neriuutigaat. Aamma tunisseqarsinnaajunnaarpoq. KNAPK taava Ammerivimmut paasiniaraluarpugut suli paasisaqanngilagut qanoq pisoqarniarnersoq. Kullorsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffiat 40-nik ilaasortaqarpoq. Puisit amiinik Great Greenlandimut tunisinermut isumaqatigiissutip nutaap januaarip aallaqqaataani 2016-imi atuutilersup piniartut aningaasarsiornerannut sakkortuumik eqquivoq. Ilaasalu pillagaanertut misigaat. Puisip amia ataaseq marlulluunniit Great Greenlandimut tunigaanni ingerlaannaq akissarsutaasinnaanngitsoq piniartumut tupaallaataaqisumik paasissutissiissutigineqaqqammerpoq. 2013-imi, 14-imi, 24 tiagullugit tunisimannginnama. Taava ukioq manna aatsaat 24 qaqiukkit amia 12 tunisakka aatsaat kiinakkassasut. Taamatullu aaqqiineq kitaani piniartumut kisimi eqquinngilaq. Piniartunngorlaanulli allamik aningaasarsiuteqanngitsunut eqquinerluppoq. Aajuna eqqugaanarpaat. Taakkua nutaat piniartunngortussat. Aatsaat 4000 kroner anguunikku oorutiusinnaavaat. Taavalu periarfissatuaallunilu taanna kisimi aningaasarsiusinnaalluni. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip allanngortinneqarsimanera piniartunit ilisimaneqarsimanngilaq. Ilisimatinneqanngilluinnarluta taamaattoqassasoq. Isumaqatigiissutinnguit nutaat taamaattuusut, suminngaanniit isumaqatigiissutit nutaat pinngorsimanerput. Uagullu atuisuusugut paasisinneqarata. Amminik tunisinermik kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip allannguutaa KNAPK-miit paasinerlunneqarsimavoq taamaattumillu utertinneqarsimalluni. Najoqqutassaq 2015-imi allannguuteqartinnagit, taamatut isumalimmik atsiornerisimagaluaq 2016-imut, paasitinneqarnerput malillugu, ilaatigut 4000 kroner angullugit, ameertoqanngippat tunisisussaannerni, oqaasertanik ikkussisoqarsimanera tunngavigalugu, nalunaarutigereerparput atsiorneq atorunnaarsillugu. Ameernermut kiffartuussinermut isumaqatigiissutip allannguutaa piumasaqaatinik immikkoortunik pingasunik imaqarpoq. Ja, det der er tiltrådt for 1. januar i aftalen. Siullertut ameerniaq inuussutissarsiutigalugu piniartuussaaq. Aappaattut ukiumi kingullermi piniartutut isertitat tamakkiisut minnerpaamik 2 procentiunissaat kiisalu ukiuni kingullerni pingasuni 4000 koruunit tunisinermi isertissimanissaat. Aammalu piniartunngorlaap ukioq manna puisit amiinik tunisinermi 4000 koruunit qaangerlugit nalilinnik tunisisimanissaa. Tamatumunngalu peqqutaavoq maani amernik uninngasuuteqarpallaalerneq kiisalu Great Greenlandip aningaasaateqarnerata pataallisarniarneqarnera. Op til 2%, eller over 2%. Great Greenlandip pisortaa nassuiaavoq. I områderne. Kiffartuussinissamulli isumaqatigiissutip allannguutissaanut tusarniaasoqarsimannginnera KNAPK-miit isorineqarpoq. Tassani suleqatigiinnermi allannguutissat, amminilluunniit tigoraanermi allannguutissat nalinginnaasumik ima atuutsilertinnagit piffissami siusissukkut oqaluuserineqartarput taavalu aamma akkalluarneqartussanik tusarniutigineqartarlutik. Kisiannili uani pisumi taamatut pisoqanngilaq. Isumaqatigiissutilli allanngortinneqarnera piniartumut pillaanertut nalilerneqarpoq. Pillagaasutut misigisimavunga. Taamatut misigivara. Naak ukiorpaalussuit piniartut alaartullu inuugaluarlugit. Kisianni ameerutikka 13 14 ikippallaaqimmata ukiut 16-immi massakkut. Pillagaasutut misigivara. Nunap qeriuaannartup allanngoriartornera, silap kiatsikkiartornera, aammalu nunatsinni naasoqarfiit allanngoriartornerat nalunaarusiani arfinilinni misissuataarneqarsinnaalerput. Pinngortitamummi avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmit suliakkiutigineqarsimasut malillugit maanna Danmarkip silasiorfiata DMI-p nunatsinni silap allanngoriartornera pillugu nalunaarusiat saqqummiuteqqammerpai. Nalunaarusiat pilersaarusiornermi ineriartortitsinermilu taamatullu takornarialerinermi nunalerinermi attaveqaatinilu atorsinnaanissaat naalakkersuisoqarfimmit neriuutigineqarpoq. Nalunaarusiat DMI-p nittartagaani dmi.dk-mi atuarneqarsinnaapput. Danmarkimi Hjemmeværnimit politiit tusagassiisartut stabsofficerillu 100 missaat nunatsinneersullu aamma 100 peqatigiillutik upalugaarsimanermik sungiusartussanngorput. Sungiusarnissap Greenland LIFE X 2016-imik taaneqarsimasup siunertaraa nunatta Danmarkillu akornanni ajunaarnersuaqartillugu upalugaarsimaniarnerup nukittorsarneqarnissaa. Annertuumik pilersaarusiornikkut, ingerlatsinikkut, periaasissanillu piareersimaniarnissaq pitsanngorsarneqassallutik. Pisuusaartitsilluni sungiusarneq umiarsuarmi Nuup Kangerluani maajimi juunimilu ingerlanneqassaaq. Uani takusinnaasatsitut Qaanaap nakorsiartarfia taartuinnaavoq. Taamaattarpoq ualikkut nalunaaqutaq sisamaniit aatsaallu ullaakkut arfineq-pingasunut ammaqqittarluni. Matoqqaneranilu pinartumik pisoqartillugu Ilulissat napparsimavianut sianeqqaartarneq innuttaasut toqqissisimanngissutegaat minutsialunnguimmi inuunermik naleqarsinnaapput. Qaanaarmiut ernumasut ilaat taama oqarput. Qaanaamiillutik peqqiilliuleruit pinartumilluunniit pisoqarpat ualikkullu sisamap qaangeersimappagu taava saaffissaq siulleq tassaavoq Ilulissani napparsimavik 1000 kilometerit sinnerlugit ungasitsigisumiittoq. Artiqua innuttaaqata uni toqqissimananngitsoq soorunami. Toqqissisimasinnaanngilanga napparsimaleraluarmat tassanngaannartumik ajutooraluarumaluunniit taama eqartigisumik ingerlalissagutta. Peqqinnissaqarfiup 2011-mi aaqqissuuteqqinneqarnerata kingorna Qaanaami napparsimavik ulloq unnuarlu pigaartueruppoq. Tamatumalu kingorna pinartumik pisoqartillugu Ilulissat napparsimaviat qitsiusumik napparsimaviusoq attavigineqaqqaartalerpoq. Isumaqatigiinngilluinnarpara sulisut pikani, qanoruna, sipaarniarfigineqarmata. Ilulissaniillu aamma Qaanaamut attaveqarniarnermi minutsialuit naleqarsinnaanerat innuttaasut ernummatigaat. Mitallernerup inummut, inummut naleqassusiaaneruvoq. Attaviginiarneq pissarsiaraanni ajuleraanni, piffissarujullu atoraanni. Taava taassuma attavigisap maani attaveqaataasaq attaviginiaruniuk inuup inuunerani kinguneqarsinnaavoq. Soorunami ajoraara. Imaassinnaammat inuup nammineq inuunerani naleqarsinnaasoq. Peqqinnissaqarfiup iluani aaqqissuusseqqinnermi napparsimaviit eqiterutsinneqarmata taamatullu Ittoqqortoormiit Qaanaallu napparsimaviit matuneqarmata nunatsinni napparsimaviit tamarmiusut ingerlatsinermi aningaasartuutaat 3 procentimik ikileriarput. Og der kan du se endnu tydeligere, ikke, at Illoqarfinnili avinngarusimanerpaasuni taama sipaarniarsimaneq sullissinerup ajorseriarneranut atatillugu sanilliukkaanni kukkunerusoq ilisimatooq eqiterutsitsinermut atatillugu misissuisimasoq isumaqarpoq. Man har gjort en fejl, simpelthen. Kukkuneruvoq. Napparsimaviit piutiinnarneratigut innuttaasut isumannaatsumik sullinneqarnissaanut sanilliukkaanni sipaarutit ikittuararsuupput. Taakkumi marluk napparsimavinnut pigaartulinnut ungasittupilussuupput. Taamaattumik innuttaasut piumasaqarput. Ukiut hiuliini taanna minutsit, imaluunniit minutsit iluani hianeraagatta 2 minutsiunngitsoq una takkuttoqaratta qamaqoq. Annertoorujussuunngitsoq kalaamik kisianni navianartumik pisoqaraangat takkuttoqaratta qamaqoq. Tassangaakkut tamakkaataarmat tammaramagut tassani humiginnagaasutut. Qanoq misinnaleraluni. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen aallakaatitsivitsinnut pulaartigigatsinni aperaarput Qaanaami innuttaasut sumiinnarneqartutut ernumasutullu misigisimanerat paasisinnaaneraa imatut akivoq. Tassa soorunami ernumanera taanna paasilluarsinnaavara. Siullermik oqaatigissavara taamatut aaqqissuussineq 25. september 2012-imi eqqunneqarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq oqaatigissavara siullermik pinartumik pisoqartillugu innuttaasut sukkulluunniit Qaanaami toqqaannartumik vagtiusumik sianersinnaatitaapput. Kisianni tassa taamaakkaluartoq aamma qitiusumik peqqissaavimmut sianertarput. Tamannalu siunissami tassa atuinnartussaassava? Taamatut aaqqissuussineq tunngaveqarpoq uani sulisussaqarneq ilinniarsimasunik nunatsinni amigaataasorujussuarmut soorlu nakorsinik sygeplejeskinik. Peqqinnissaqarfimminngaanniillu pingaartipparput pinngitsooraanni ilinniarsimasumik oqaloqateqartarnissaat. Tassalu taanna ilinniarsimasup pinngitsoornani qulakkeerlugu nalilertartussaavaa qanoq pisariaqartitsineq aallaaveqarnersoq. Siornatigut taamatut aaqqissuussineq atulinngikkallarmat ilinniarsimanngitsunik kingusinnerusukkut oqaloqateqartarneq piusarsimasoq oqaatigineqarpoq peqqissaavimminngaanniit. Tassa imaappoq manna paasissavarput peqqissaavimmi taamani sullissineq massakkutut ingerlaannassaaq. Tassa siullermik pingaaruteqarnerpaavoq soorunami pinartumik pisoqartillugu sukkasuumik iliuuseqarnissaa soorlu innuttaasut taanna kissaatigigaat. Taannalu aamma qulakkeerniarlugu oqaatigivara toqqaannartumik Qaanaami vagtiusumik sianertoqarsinnaavoq. Kisianni una pinavinngitsumik pisoqartillugu ilinniarsimasumik oqaloqateqartoqartarnissaa pingaartillugu Ilulissanut sianertarneq taanna aallaaviugallassaaq. Taassuma Ilulissani ilinniarsimasut nalilissammagu ilumut soorlu assersuutigalugu nakorsaatinik sunik pisariaqartitsisoqarnersoq. Siornatigut Doris Jakobsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigit. Qujanaq. Nunatsinni juunip 21-ani inuiattut ullersiorfitsinni Danmarkip oqartussaqarfiisa erfalassulertarnissaannik ministeriuneqarfimmit isumaliutigineqarpoq. Aammattaaq Savalimmiormiut aprilip 25-ani erfalassulertarfianni Danmarkimi erfalassulertarnissaannik isumaliutigineqarluni. Danmarkimi atorfeqarfinni erfalassulerfiit amerlassusaat pillugit suliami isertuunneqartumi sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerani isumaliutigineqareerluni maanna nassuiarneqarpoq. Kalaallit Savalimmiormiullu erfalasuinik qassinik pisisoqassanersoq paasiniarneqarsimavoq. Angut una tununni takusinnaasarsi. Ukiuni 25-ni kingullerni Qaanaami sanasutut suliffiuteqarpoq. Tamannali oqaluttuaannanngoriannaavoq, nunatsinnimi illoqarfiit avannarlersaanni sanaartorneq unittuuissimavoq. Kommuni aningaasameerpoq, Namminersorlutillu Oqartussat sanaartornermut aningaasaliissutaat naammanngillat. Kaperlak, taaq issersuarlu. Qaanaaq ukiorisseruttorpoq. Det tør jeg ikke sige. Så godt det. Sanaartornerli aamma taarsiorfiuvoq. Det er det værste år, vi oplever. Ukiuni 25-ni aatsaat taama ajortigisumik aqqusaaqqaarpugut. Sanaartornermi unittuuissimavoq. Den er rent ud skrækkelig for håndværkerne, fordi der er Sanasunut ukioq manna ajorluinnarpoq. Suliassaqanngilarmi. Kim Fritz er ukiuni 25-ni kingullerni sanasutut suliffiuteqarsimasoq ukioq manna aatsaat taama suliassaqanngitsigaaq. Sulisorisimasaanullu tamanna kinguneqartareersimavoq. Det er rigtig godt. I lige måde, kommer held og lykke fremover. Ja, vi har fyret folk. Sulisugut qulit missaanniittut soraarsippavut. Maanna marluinnanngorput. Sapaatillu akunnerata tulliani ataasiinnanngussaaq. Og vi går ned på en mand næste uge. Det ser jo spændende ud, hvad der kommer til at ske fremover. Fritzikkut maannakkut suliassaqaleraluarunnilluunniit soriarsinnaanngillat. Umiarsuaq kingulleq septembarip aallaqqaataani tikippoq. Tullialu ukioq manna umiarsuaq siulleq juulimi aatsaat tikissaaq. Taamaalilluni suliassaqaleraluarunik atortussatik juulimut utaqqisariaqassavaat. Taamaattumik qaammatit pingasut tulliuttut suliffeqarfik uninngagallassaaq. Ukioq mannalu suliassaqarnissaq suli nalorninarmat suliffiutimi matunissaa siunniussimavaa. Jamen, det er jo lidt træls, men der er jo ikke rigtig noget at gøre ved det, jo. Ajoraluaqaaq. Allatulli ajornaqaaq. Pissutsit maanna taamaapput. Qaanaamili Kaperlak qaangiukkiartorpoq. Qaamaneq arriikkaluamik uteriartorpoq. Aamma sanaartornerup iluani qaamaneq takkuteqqissinnaavoq. Naalakkersuisut borgmesterilu tikeraarsimalerput, sanaartornerullu iluani pissutsit qanimut takusimalerpaat. Det lader til, at der kommer nogle tiltag her til sommer i hvert fald. Soorlumi aasamut suliniuteqartoqarnialersoq. Qaasuitsullu kommuniata aningaasaqarnera pitsanngoriarsimavoq. Taamaattumik suli neriunnartoqaraluarpoq. Greenland Express aqqutigalugu feeriarlutik siorna angalaniaraluartut billetsinut akiliutigisaat suli utertinneqanngillat. Suliamullu tunngatillugu atuisartut siunnersuisoqatigiiffiat naammagittaalliutinik 15-inik maannamut suliaqarpoq. Sulinngiffeqarlutik angalasussaalluit katillugit 90.000 koruunit missaannik Greenland Expressimit suli taarsiivigineqanngillat. Naak billetsisimagaluartut aningaasanik utertitsivigineqassasut Gert Braskemit qaammatit tallimat matuma siorna neriorsorneqaraluartut ilaqutariit ilaat 18-it 18.000 koruunit tikillugit aningaasartuuteqarsimasut ilumut taarsiivigineqassanersut suli nalorninarpoq. Bilitsersinnavianngilanga. Ilaqutariit Jimmy Røjgaard Hansenikkut siorna juulip qaammataani Narsarsuarmiit Københavnimut utimullu 31. juli, 1. august. Bilitsiisa akiat 18.000 koruunit suli Greenland Expressimiit utertinneqanngillat. Neriorsornikuugatsigu tassani bilitsit aflyserneqarmat sapaatip akunnera aallarnissaq sioqqullugu. Bilitsit utertinneqassasut. Tunniutiinnarnianngillalli. Uniinnartut imminnut nalilersinnaanngilara soorunami aallarpat taakkua taanna suliffeqarfik taanna inik aallartitseqqissapput soorunami malersoqqissavarput. Greenland Expressimut siorna ilaasussaagaluit naammagittaalliutaat atuisartut siunnersuisoqatigiiffianni ukiup affaata missaani suliarineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Det håber jeg, ja. Det håber jeg, at vi kan. Neriuppunga taamaattoqassasoq. Suliassat sapinngisamik pilertortumik naammassineqarnissaat soqutigisaqarput taamaalluinnarpoq. Gert Brask aningaasanik utertitsissalluni neriorsueqqippoq. Uanga iluatsikkumma taava uanga nammineq isumajumaarpakka. Kisianni massakkut susinnaannginnatta. Qaqugu aningaasanik utertitsissanersoq apereqqinneqarami ima akivoq. Massakkut advokatikut suliarivai. Oqaasissaqanngilanga tamakku advokatikkuarama massakkut. Amerlasuut ilinniarsimasut nunaminnut uteqqittarput imaluunniit illoqarfinni anginerni atorfilillutik. Immaqali ikinnerusut allarluinnarmik misiliiniarlutik nunaqarfinnut illoqarfinnullu mikinerusunut tikinngisaannakkaminnut atorfinikkiartortarput. Taakkua ilagaat nunatsinni palasini atorfeqartuni nukarlersaasoq Qaanaami palasi. Allarluinnarmik misiliiniarluni illoqarfiit avannarlersaannut nuunneq taassuma misigisaqarfigaa. Siorna marsimi atorfinikkiartorluni illoqarfimmut tummaqqaarnermi suut tikinnerlugit qularutiginngilaa. Kulturitoqaq qaannat inussiarnersut. Taava aappaluttoqarpoq qaqortoq tunguusat. Sinnattummi piviusunngortinniarlugit palasitut maannga suliartorpoq. Immaqa sisamat. Qaanaaq pilerngisuaannarnikuugakku inuusuttuarallungali. Tikitaq Qasigiannguani peroriartorfimmiit Qaanaarmiullu oqartarnerattut Kitaamiut inuuneranniit avatangiisaanniillu allaanerujussuuvoq. Pissutsit akerleriilluinnartut maaniipput, aamma aasakkut seqinniinnaavittarnera minnerunngitsumillu kaperlak ulloq unnuarlu qaammat sinnerlugu taaginnaleraangat. Pikkunanaarpara ilimagisanni sakkortuneruvoq. Soorlu siullermik sapaatip akunnera ataaseq toqungaasallunga susinnaananga piumassuteqarnanga. Uummannaq Pituffeeqqannguani akianiittoq qaqqaq. Taanna qalipassimagamiuk taava. Akerlerluinnaanilli qaamaneq aasakkut takkuttarpoq. Ulloq unnuarlu seqinniinnalerluni. Unnukkut kaavikkaluaruma sungaluaruma sinilersinnaananga. Taava atuarlunga aallarteqqikkama tassa innannginninni atuakkami atuarlunga sungiuppara. Nunattali avannaarsuani inuuneq aamma ilinniarfiuvoq. Qujamasunneq ilinniarneqarpoq. Naammagittarsinnaanerlu arlalitsigut misilinneqartarpoq. Taava maani eqqissillutik taakku tigussaasut imaluunniit tunniunneqartut. Annertunerusumik maalaaratik, nå, ajunngilaq, taamaanniarami taamaappoq. Ila naammagittartorujuunera malunnarpoq. Taava soorlu taanna ilinniavissorniarpasippara. Immaqa sungiukkiartorpara. Pisiniarfiliaraanni soqanngitsoq, nå, taallani ujaarlertariaqassuunga. Henriette Thorin Didriksenip maanna ukioq ataasinngulertoq Qaanaamut pinermi kingorna tamaani inuuneq sungiussimalerpaa. Aappartaarsimavoq panialu sungiussisimalluni. Avannaarsuatali pinngortitaa arlalitsigut misigisaqarfigisarpaa. Qassinngorpunga. Pisuttuaannarlunga ilaanni ingasap maanga peqqaarama aasakkut. Qissasissunga pilluangaarama. Pinngortitaq nalissaqanngitsumik tunisisarnera eqqu tassami malungaara. Allarujussuarmik misiliineq aqqusaareerlugu apeqqutigineqanngitsoorsinnaanngitsoq Qaanaamiiginnarnissaq palasip inuusuttup siunniussimanerpaa. Kitaanut uteqqissuunga kisianni maannaqqissinnaanissara takorloorsinnaavara. Qimavinnissinnaarpasikkunnaareerpara. Qanoroomi ilanngutassiatta ilaat takutissinnaasagut taakkuupput. Nutaarsiassaativulli nittartakkakkut malinnaavigineqartuarsinnaapput knr.gl iserfigalugu. Sapaatip akunnerata tulliani tutsiuteqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.